Andinn heilagi boðar þann Guð sem gefur okkur gleði hinnar líðandi stundar. Ekki þann Guð sem var, heldur þann Guð sem kemur og gerir alla hluti nýja. Talað heilagan anda sem anda sannleikans. Margir þeir sem telja sig trúa rétt, samkvæmt bókstafnum, telja sig hafa höndlað stóra sannleikan í hinni helgu bók. Bókstafstrú hefur víða valdið miklum skaða í mannlegum samfélögum og þess vegna höfum við hér í Fríkirkjunni við Tjörnina varað við þeirri þröngsýni og þeim skaða sem bókstafstrú getur valdið. Bókstafstrú og lögmálshyggju það er að segja þörfina fyrir að mála svarthvíta mynd af tilverunni sem er í raun mjög litrík og fjölbreytileg. Bókstafstrú, hana er að finna innan allra trúarbragðanna og reyndar mjög víða í mannlegu samfélagi, svo sem í pólitík og hugsanlega innan með okkur öllum í einhverjum mæli á vissum sviðum þar sem við erum jafnvel óstöðug eða kvíðin. En getur verið að það vitni óþolinmæði, kvíða eða jafnvel hroka manns andans að vænta þess að maðurinn getur höndlað sannleikan með stóru essi og með ákveðnum greini, sannleikan stóra og eina í einni bók, Biblíunni, og notað hana síðan til að dæma aðra hörðum dómi. Bókstafurinn deyðir, segir í ritningunni, en andinn lífgar. Markmið okkar andlegu vegferðar, tilgangur trúarbragðanna, er ekki að leita að stóra sannleikanum. Það er háttur stóru trúarstofnanna og bókstafstrúar hreyfinganna í þeim tilgangi að öðlast fleiri áhangendur og fylgjendur. Við erum með sannleikan, ekki þið. Tilgangur trúarbragðanna snýst það að veita tilvistar öryggi í mjög svo óstöðugum og ófyrirsjáanlegum heimi. Tilvistar öryggi þráum við öll.